tes satu dua. Tes satu dua tes. Hah? Iya. Nah, tes ya. Tes satu dua tes. Tes satu dua tes. Tes satu dua. Tes satu dua tes. Tes satu dua tes satu dua. Tes satu dua tes.
Salut. Ada orang sudah mulai ke baktiata martang yang naho mahita di bagasarwat tadi. Amin. Tapuji Tuhan tamarite Ebesia buke de nomor 574 ayat ada 1 ayat dulu. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi purbadia natmo palangit dohot tanoon, amen. Positi tudoro hakku manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni di bata, manang harajaon, manang hagugoon, manang akka na masan waeng, manang akka na rosugot, dang tarbayani manirangi hita sian hanguluan ni rohani di bata. Namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata pargugo na suatu dosan. Horo silehon apul-apul tu akan amarsak roha. Horo silehon gogo tu akan agale. Asima roham. Tatap mahami namarsak roha dot akan ahona pangujunan. Saya tatap mah hoi-hoi nasida. Jalapalua nasida sian hagugutani. Asapatar di ida nasida. Horo pangurupi. Haporusa dot pangaramoti de hagugutan. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita saya buka di nomor 26 ayat 1 Rodia 2. Di
Patik ni dibata ni minggu tersalarion imatar surat sian Joshua bidusada memukamai sian ayat walu satero di ayat sia songono mangatakan di si. Unang meret buku di patikon sian pamanganmu saya pikir-pikir mai aria dohot borngin asa di radu tiho jale di patu paho hobar tu sude natar surat di bagasani asa marutuk ho sian akadalanmu jala marmulia parulaonmu dan nunga hudok tuho firma todim jala marsi hohot unang mondi todit roham jala unang tahutan ai jahu bari batam dodonganmu manang dopak dia pe ho mangalaka ido saat ni patiki atau ngrak mangido gugu mahita tu adu pani dibata laho mangulaon patik nai ali tuha dibata sai pargugui mahami mangulahon naho bar tu patik mi amin maredeta. Poti madosata tu adu paniribata martangi yang mahita. Ali tu hadibata parguguna suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatian ni pardosa mulak manian parjahati tu mariko dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alani i umbahin upangido hami sasudati maturu torum asa unang mangunai betu hami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui hami, asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gima hata baga-baga taringot tuasa ni dosata. Sungurodo hata ni Jahoba, unang homa biar, ay audo siluluhon ho. Nunga pola hujo guarmu, ahu na punaho. Hasangapon madiribata na digijang. Amen. Mari kita. Siroha,
Tema turpuk epistel patujulun jamita di minggu tasadarion imana tarsurat si Jakobus bidudua mamukamaisen ayat 5 saat rodia 10 tulu. Jakobus bidudua ayat 5 saat rodia 10 tulu ujaha homa dihida. Tangion hamuma ale akadongaku na hinaholongan na pinili ni debatado akan na pugos di portibion asa mamora na sida marhite-hite hapor siaon. Jalapanea di harajaon na binar baga-bagana tu akan na holong roha di ibana. Alai dilai hamudo na pugosi da akan na morai na di papor-porsukon hamu. Jala manarat-narat hamu tu paruhuman. Dan nasida do na mangisahi guarna denggani naung di guarhot tu hamu. Siwahen na denggat do hamu atong molomar guru tu surati yulaon hamu pati kerayaon. Haholongi do ngami songo dirim. Alai molo si ida buhi hamu na mangulahu dosa do hamu disi. Gabi diuhumi patiki hamu songon pangalausi. Ai au sura dirado di jol masalhut patiki alai tinggang di nasada nunga gabe parsala ibana di salhutna. Ai ibana madok unang maho mangalakup laus ibana madok unang ho mamunu. Asa molo so mangalakup ho alai mamunu do tong doho mangalausi di pati. Di nasahata dohot ulaun muna ingot hamuma siuhumon do hamu bahenon ni patik haluau ni. Ayuhum naso marasi roha ni roha matu naso mangulahon asini roha. Namonang do asini roha maralohon uhum. Ido sahatna. Martua do aka natumangihon hata ni riwata jalan opioksa. Amin. Mari deita. Tidak koma hata hapor siau tai songonani ati dako ni dong hata sa hapor siau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di bata jahuba ido ama pargugu na suatu dusan na tumopal langit do tanu au porsea di Yesus Kristus anak ini bata jahuba na sasadai imana tunubuhon di si Maria na gabi-gabia siat todi porbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na maitar pajal do ibana di hau pinor silang na tua no turu dung ditanom na mulak manghulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul siamun di bata jahuba amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pema mulak sugot tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi berbadia jala adok sadahuria na badia. Kuria atau halak Kristen akan na badia. Dohot yaisani dosa. Dohot dihatai ni. Mulak manghulu sogot daing ni halak naung mate. Dohot yang uluan na sora suda. Amin.
Tapi gima tikting na masa don eng masa yuriata. Tabegema tikting di Huriata di bagasan minggu ta sadarion minggu tanggal 5 September 2020 sada. Salam. Salam. Selamat hari Minggu ma tu sude ruas namar pungu sadarion tarlumobi ma tu ruas nabaru mar minggu di garejaon. Hame perhalado doh ruas pasahaton selamat datang. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat. Pertama, demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan, antara lain cuci tangan atau menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak, 2, jangan meninggalkan sampah di gereja ini. Tikting na parjolo, gowarni minggu. Ima minggu pasapelopaton dung Trinitatis manang hasi tulusadaon ni debata. Na paduahon topik minggu pirma todim unako tahutan. Kuatkanlah hatimu, jangan takut. Na patuluhon ucapan ulang tahun kelahiran. Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun tusude ruas ni Huriata namar ulang tahun kelahiran mulai tanggal 5 sahatu tanggal 10 sada September 2020 sada. Di pasu-pasu tuhata mahamu saluhutna di lehon gajang ni umur hahi pason dohot las niroha. Nats Alkitab Amsal 9 ayat 11. Karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Ruas nama ulang tahun kelahiran Boy Mata Bereng di tertib acara tak. Ulang tahun usia 70 tahun ke atas adong tulu halak. Ucapan hari ulang tahun pernikahan. Pendeta Majelis Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan ulang tahun tusude ruas ni Huriata nama ulang tahun pernikahan mulai tanggal 5 sahatu tanggal 10 sada September 2020 sada. Di pasu-pasu tuhata mahamu saluhna di lehon gajang ni umur hahi pason dot las niroha. Nats Alkitab sada Korintus sada ayat 5. Sebab di dalam Dia kamu menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan. Daftar ruas nama ulang tahun pernikahan Boy Mata Bereng di tertib acara tak. Nah paunopon minggu keluarga huhut pasahaton pilihan bulanan. Hombartu program ni Huriata diganu minggu parjolo tiap bulan di hari Minggu sadarion di Patu Pahuriata do minggu keluarga huhut pasahaton pilihan bulanan imatu bulan September 2020 sada. Selani di hari Minggu sadarion tapasahma pilihan bulanata di bagasan lasni roha. Na papituhon ibadah puncak tahun pemberdayaan HKBP Pagaran Nauli. Di hari Minggu nanengro tanggal 12 September 2020 sada disakapi Huriata do ibadah puncak tahun pemberdayaan HKBP Pagaran Nauli boho di hari Minggu Arian. Dung sipul kebaktian Minggu Ariani patu paun ni Huriata do lelang sipanganon. Aka ruas nama jalo lelangi ima aka naung natinodo ni akasitua sian ganup wek. Godang ni bahan lelangi ima 5 paket. Udutusi tuaka panitia na terpilit di tahun pemberdayaan on asa Roma maddohoti parmingguni
huhut pasahaton laporan pertanggungjawaban pakobasion saliling sataunon. Alani tusude panitia dohot pangajari sekolah minggu asa girama dibahen laporan pertanggungjawaban akka ganup program asa dipasahat tu parhalado. Tatangyak koma asa anggiat boi denggan mardalan ulauni pasidukon saluhut program naung mardalan salilingon. NB dipatupado marsipanganon khusus tunasida namat dohoti parminggoni. Napaduahon las di bagasan mingguido dipatupa ulaon penyerahan sude akka hadiah tu dakdanak sekolah minggu. Napawaluhon gerakan diakoni Huria HKBP Pagaran Nauli. Dipatupa huriata do gerakan sosial manang diakonia marhite napapunguhon tupak guguan sian ukap niroha lahu mangurupi huriata mangalehon sosial tuaka ruas namar habot niroha aka namar sahid dohot aka lan aka na asing namak karikoton. Jalanunga dipatupa huriata aka programi sahat tutikyon aka jumlah guguan naung tapapungu godangna 7.480.000 rupiah. Aka goar naung pasahaton guguan sahat tutikyon boima taida di kolom parhepengon. Marhitioma husosohon hami tuhita amang inang asa ukap rohata manupahi ulaunon laho patupahon ulaun sosial ta tu sude ruas 10.000, 20.000 satu nominal digijangna boydo ta pasahat. Tapatu pape gerakanon ala mardomu tu keadaan ni ruas ni huriata naung jonok tu keadaan minus. Alani marsiurupan mahita laho patulusoni saluhudna. Tikting na pasiahon, tikting na moding. Na parjulu na di hari Sabtu tanggal 21 Agustus 2021 nunga jumolo marujung ngolu ni hala amata Baktiar Saragi gelar Opus Stependoli tutup umur 63 tahun nani habaluhon ni inata Siti Aminah Buru Sinaga sian wek opat maninggalhon 5 dakdanak tolu bawa 2 boru jala nunga 2 halak marhasohotan. Jala nunga disuaton di hari Sabtu tanggal 21 Agustus 2021 di pekuburan si Malingkar. Tatangnya koma asa anggiat tumibu tarapul rohani keluarga jala margogo nasida mangadopi nama saya. Na paduahon na di hari Rabu tanggal 1 September 2021 nunga jumolo marujung ngoluni hala amata Kaladius Siringoringo gelar Opu Karinadoli tutup umur 76 tahun nani habaluhon ni inata boru parhusip sian jalan budi luhur gang mawar wek opat maninggalhon dakdanak tolu bawa 2 boru. Jalanunga disuaton na di hari Rabu tanggal 1 September 2021 di pekuburan si Malingkar. Tatangnya koma asa anggiat tumibu tarapul rohani keluarga jala margogo nasida mengadopi nama saya. Na pasapuluhon si buanon di bagasan Tangiang. Ima ala mata J Sitompul status opname di rumah sakit Adpen. Napaduahon boruni amata B manurung naing ujian di profesi nurse. Napatuluhon opudio tinambunan status isoman di rumah. Napapaton calon situa C Siregar pemulihan di rumah.
Tikting tambahan. Konven Parhalado di hari Selasa tanggal 7 September 2021 di Patu Pahuriata do Konven Parhalado dohot keluarga masuk jam 10 siawib maringanan di lantai sada gedung Sekolah Minggu. Tusude Parhalado dohot keluarga asaria hita maddo tisa. Tikting parhepengon dohot akka kewajiban-kewajiban nata pasahat tuhuria boy mata bereng di kolom tertib acarata mulu adong nahurang lobi manang nasalah ketik manang nasalah jumlah boy do talaporhon tusutua wekta asa tapature di hari Minggu nanengro songonima tikting di Minggu tasadarion mulai ate madihita mulai ate nang di tuhata salum. Pada maita sia buku de nomor 210 lalu uhut papung belian sada dohot sada bit. Tuhan
Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mengerajaya kati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Amanami na nami hahaanggi na pinaribot tabukama turpuk jamita na diturpukod di minggu sadarion. Ima Yesaya 75 ayat 4 satu ayat 10 songonoma didok disi takasma tapayutihut. Dok kamu matwa kaparroha na tahuton pirma tup dimuna unak kamu mabiar ida madi batamuna iro martubulhon doh mamaloson rodo ibana tongon paluahok kamu buhaan nama disi mata ni halak nama pitung jala marbinegi bahenon na pinggol niaka nanengel marhajik jang madisi halak na pakpang songon ursa jala maria-ria dila niaka halak nangungu ay marbuhal-buhal ma aka aik di halongonan jala sungai tiadaran jala talohasang situtu gabi tau jala tano bakal-bakal gabi parmualan aik dingana pangulun ni niaga nasai laun tubu arung dot honong arung gu disi dalan balubung do dalan nabulun natar gowar dalan nabadia dan jadi mamulus yani halak naramun jalan nasida napunasa manang ise na madalani dalani gari akan naoto dang tagamul lilu dang arung disi singa jalan nasutupa boduson ni binatang panoro manang jupang disi jol makan pinalua mardala disi jadi muda masugut halak akan pinalua ni jahuba jala maria-ria rotu sion jala halalas di roha saliling-lilinga di atas di ulu nasida dapotan hilas doh lastiroha nasida alai mapurus ma anggo arsak dohot hui-hui ido sahat ne turpuki aturan namang perdita toni lubetur wedo napa sahat to jamita di mingguta arianon alayala tongon adong kendala na orang sehat siubiun nasida gabe hamima napa sahaton tongma dabuan nasida di bagas tangyakta sahatop badum sian sahiti hamu akadongan nani aulongan di bagasan Kristus Yesus Tuhat tai menurut informasi nani dapat adong ma namar guar Bill Gates sahalak na sangat mengalehor roha lahu mengurupi WHO asa humatop nian pandemi Covidon selesai sahalak napis tardibana naserek marroha alani burjuna ba radi dibana maleu guguna nang pikiran dakola gugu pikiran artana pe menurut informasi nahu jahami orang lebih mar 25 triliun nong disubak kuni mana tu WHO asarong pakyon ni WHO laho patu paho naka hal na konkret laho mangalo sorimago COVID bahkan guguna pikiran na dilehot do laho mengurupi pengadannya ka vaksin na laho pakyon ni sudi akan negara-negara na mengerupi galubang nama cebelga pakorhon ni COVID sadahal na luar biasa di dok ibana dipatikin na salpu di akhir 2022 selesai ma pandemi COVID nian pasti akan bui diatasi sudi negara-negara pandemi COVID tentunya ini akan menyemangati kita tentunya ini adalah berita sukacita berita lasiroha ibarat satu tetes air di masa musim kemarau songonima pinegi rupani lapok ni hatani bani alania ala memang dakolak kata sabing
Dan hola berteori samping ibana rupani. Ala do guguna pikiran na sudina sanarong di bana dia sumbangkan untuk misi kemanusiaan mengerupi COVID-19 nama cai menakutkan ini. Amo akamana minanami na ni haulongat di bagasa Kristus Yesus atau tuna mono dido ibana pe di akhir tahun 2022 ini nang kebu diatasi oleh semua negara-negara COVID-19 tentunya itu bukan sembarang statement atau pernyataan, namun itu mungkin dibarengi oleh kerja kerasnya untuk membantu negara-negara menghadapi COVID-19 ini. Amo kadongan na niya olongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan ini salinay macailas roha melarong kabarita na menyemangati hita, na mangalio spiritu hita, na mendukung mengurupi hita dia ka pergumulat alani COVID-19. So ini malas dirohatta. Nah tapi yang terjadi. Nah tapi yang bidang Tuhan ibana. Berbanding terbalik dui mularong rupanya ke informasi nama baik kita gudurun manang tahutan manang tahu mabiar hati. Contohnya di-share maka berita-berita na melemahkan imun, na melemahkan semangat. Nah, ini tentunya membuat kita berang, membuat kita kecewa, bahkan marah. Ai warung yang tutu naroh harupani. Ola nalanya ke berita-berita na di-share na menakutkanon, gabi martabma akan marsahid. Alanya ala mungkin ngastres be, ngajenuh manusia. Ngalu jay bana memikiri akan masau. Atau kitokin ngarong berita modeng di san marsahid di son opname di sado lanak kana asing pada akhirnya menyebabkan kita sekali lagi semakin khawatir, semakin takut atas informasi-informasi yang kita baca atau yang kita dengar. Amo kadongan nani haholongan di bagasa Kristus Yesus ibarat songo kita bangso manang negara manang aka masyarakat di sadok portibion na merasa khawatir, na merasa takut alani pandemi COVID na sapulusia na swapala bui di atas yodo be songoni matong ketakutan ni bangsa Israel di konteks diturpukon alani penderitaan na nialaman nasida penderitaan na nialaman nasida memang berbeda do songona ta alami nuai molo hita kan menghadapi pandemi COVID ala yang go bangsa Israelon tertindas nasida alani bangsa na menjajah na menjadikan mereka menjadi budak di negara atau di bangsa mereka. Alaniah ubahan nasahat nasida tu Babil. Alaniah ubahan dari parhatubat nasida di si. Alani dusana. Dusana no balga tu arupan di debata ima marsobba tu debata gana-ganaan. Nunga say toktong di pasahat debata di lubahut debata asa hulat debata sebaut ma debatana tutu situtui masa bauna alai daw takanggo roha nasida lupa do nasida diakka hatai ditinggal hun nasida do debata daksatia nasida martuhaton debata nasitongi dibai maka debata sobau nati debata gana-ganaan mereka menyembah ilah menyembah yang bukan Allah menyembah Allah yang mereka jadikan sendiri. Ini sangat menyakitkan bagi Allah. Debata natasobai adalah debata yang tidak suka dengan hal-hal yang demikian. Aidang lomo rohana jolmai marsobba tu debata naso patut sobbau. Muruk manang tarimas di bana mono songoni akan naniulan ni jolmai maradupun di bana. Dengan melihat situasi itu, maka Allah mengizinkan mereka diperhatuban oleh bangsa yang lain ima Babilonia. Amo kadongan na niaulungan di bagasan Kristus Yesus di konteks ni pembuangan ni dia do pinasida mahasusani dia do pinasida mahamaoloni dia do pinasida penderitaan mereka sudah diambang depresi mereka sudah tidak dalam arti punya keyakinan bahwa akan ada orang yang melepaskan nasida sian keadaan na mapain nasida terpuruk
sian kiadan na niadopan nasida di konteks itu bukan. Mereka kehilangan kendali, kehilangan harapan. Nunga depresi jolma, babudu murah-murati, jepek pikiran. Di media sosial yang dihebohkan dorong pemuda Batak, nah hanya karena stres menghadapi penyakit yang tak kunjung sembuh. Eko rela imana rupane menyiarkan secara langsung bunuh diri. Bayangkan, bunuh diri di mana secara langsung. Secara langsung may banda tutu ibu matali di katon turkungay iwa itu manang itu dia rupanya di jabunay lungitos mau sana. Bayangkan kenapa dia mampu melakukan itu, karena dia sudah kehilangan arah, kehilangan harapan. Dia sudah tidak dalam arti mampu menghadapi apa yang terjadi karena penyakitnya itu. Daripada susah narohana badungi mati bunuh diri. Ima molo dan depresi. Ima molo nunga stres. Murah-murah jolmi membuat keputusan. Padahal dia lupa kalau karena depresi, kalau karena stres, kalau karena persoalan problem yang terjadi yang dihadapinya yang tak kunjung tuntas menjadikan dia bunuh diri, apa yang terjadi? Neraka, ngapasti. Jolma namati bunuh diri jaberna neraka. Da garis bawah. Songoni matong kidan ni bangsui selenai depresi, stres. Ngampir kehilangan harapan, kehilangan semangat nasida. Di saat nasongoni ma diutus de bata naposona namarguar si Jesaya. Si Jesaya ma napasahatun isi ni jamita naho pasahat dihamu ditikyon. Kalau tabereng ayati secara utuh nubuatan keselamatan yang disampaikan oleh hambanya Jesaya kepada bangsa Israel yang menghadapi situasi yang sangat genting, yang sangat susah. Pemikirion nasida manang kiadan nasida diturbuka. Tasigati manuaing aha nubuatani aha nanaing pasahaton itu hatta marhite turbukon tu bangsa Israel nang tuhita. Tidak ma di ayat opati dok hamuma tu akka parrohana tahuton dok hamuma tu akka na parrohana tahuton hatani debatado nama doki tuise tu si Jesaya. Ahanan didok ni debata si pasahaton si Jesaya tu bangsoi didok dison pirmatod dimuna. Unak kamu mabiar. Molo didok Tuhani ikop pasahaton si Jesaya hata pirmatod dimuna. Unak kamu mabiar ahanabu idot siani hamu kamanginang bahwa Allah akan segera bertindak menyelamatkan umatnya yang dikasihinya itu naidokna di sipir matodimu. Semangat yang baru disuatu debata merhiti hatai. Maradup bangsa Israel nagudur manang nama biar natahutan diturbukon. Mengadupi ke situasi na sangat piliki. Pirmatodimu unak kamu mabiar selinai hatani debata dui nanaing pasahaton di Jesaya meredup bangsa Israel. Hata pirmatodimu unak kamu mabiar adalah solusi, adalah keselamatan yang akan dilakukan oleh Allah terhadap bangsa Israel yang hampir kehilangan semangat, yang hampir kehilangan harapan di konteks ini terbuka. Idahamuma debatamunai romal martubulhun doh mamalos. Idahamuma debatamu ro martubulhun doh mamalos. Artinya Allah yang akan menghadapi bangsa-bangsa yang menjajah mereka, yang memperbudak mereka, yang membuat mereka kesulitan. Songonai dokna diturbuki.
rodo ibana tongon padua hukam, omma lubba-lubbay, omma baga-bagay, omma nubuatani, rodo ibana padua. Artinya hamba kadongan tang pasobuni di bata hape bangsui. Moluna sida sudah hampir kehilangan semangat, hampir kehilangan harapan. Namun karena perkataan Tuhan ini, mereka harus mempunyai harapan yang baru. Mereka harus mempunyai semangat yang baru. Ay molonunga bertindak di batati, bahabi harwa, sihabiaran. Molonunga do di batana ikut campur dia ke persoalan ini, ahabi harus sihabiaran. Jalan yang buntu dibukakan kembali. Jalan yang terputus, jembatan yang terputus disambungkan kembali. Harapan yang sirna, semangat yang punah akan dipulihkan kembali. Itu bisa kita lihat di ayat 5 hamba kamang. Di ayat 5 diturpukon, tidak luar biasa na manang ahana masa molo nunga debata na bertindak membela bangsui. Buhaan nama disi mata ni halak nama pitung. Jalamar binegi mapinggolnya kena nengel. Marhajingjang madisi halak napakpang songon ursa. Jalamar iya dilani halak nangungu. Mata yang buta dicelikkan kembali. Telinga yang tuli mendengar. Mulut yang tidak bisa berkata-kata akhirnya bisa berkata-kata. Yang bisu bisa berbicara kembali. Itulah luar biasanya kalau Allah sudah bertindak langsung. Kalau Allah sudah berada dalam konteks persoalan yang terjadi. Salinai dangarong disi na betul. Dangarong disi na maol. Dangarong di debata na subuhi patuponna. Yang tidak mungkin bagi manusia menurut firman Tuhan ini, kalau Allah bertindak, semua akan menjadi mungkin karena Tuhan yang luar biasa itu. Mata yang bisa melihat, mulut yang bisa berbicara, telinga yang bisa mendengar. Bahkan dakulani hamba kadongan, molo diturpukon digambar hodo bahwa mereka hampir kehilangan atau tidak mendapatkan air apa-apa lagi. Alai diturpukon didok, bahkan dilehut di batado. Aka permualan ni aik. Di lehot debatado aik tu nasida. Boleh dok aik berarti simbol kehidupan. Mereka yang sudah hampir tidak memiliki air lagi untuk mereka minum, menunjukkan bahwa mereka hampir mati, hampir redup. Songos-suanan yang sudah mulai kering. Dia tidak lagi segar, dia tidak lagi menghasilkan buah atau bunga yang enak dipandang mata. Alanya mereka sudah kehilangan air yang menopang kehidupan mereka. Mereka sudah hampir mati. Tersongodi dari gambar diturpukon. Bangsa Israel yang digambarkan sudah hampir mati, kehilangan arah, kehilangan semangat. Akhirnya ketika Allah bertindak, yang buta akan melihat kembali, yang bisu bisa berbicara, yang tuli bisa mendengar. Mereka yang sudah hampir tidak lagi tertolong, akhirnya ditolong oleh Tuhan. Kalau Allah sudah bertindak, selesai. Amin. Kalau Allah sudah ikut campur atas persoalan yang dihadapi bangsa Israel, semuanya selesai. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku. Ku diangkat, dipulihkannya. Selesai. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkannya. Ku
yakin saat kau berfirman, ku menang saat kau bertindak. Hidupku hanya ditentukan oleh perkataanmu. Ku aman karena kau menjaga, ku kuat karena kau menopang. Hidupku hanya ditentukan oleh kuasa-Mu. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil, bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Sekali lagi refren. Bagi Tuhan tak ada yang mustahil, bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku, ku diangkat dan dipulihkannya. Sekali lagi Bapak Ibu, luar biasa kalau Tuhan sudah bersedia bertindak. Yang buta dicelikkan matanya, yang bisu bisa berbicara, yang tuli bisa mendengar. Inilah anugerah, inilah berkat yang akan diterima oleh bangsa Israel yang sudah berada dalam keputusasaan itu, yang berada dalam depresi itu karena tekanan-tekanan yang dialami mereka oleh pemerintah yang menjadikan mereka sebagai budak. Di saat mereka berada dalam keterpurukan, ada suara Tuhan yang disampaikan oleh Nabi Yesaya yang mengatakan kepada mereka bahwa Allah akan segera bertindak, bahwa Allah akan mengubah segala yang tidak mungkin itu menjadi kenyataan, karena bagi Allah tiada yang mustahil, saudaraku. Itulah yang kita nantikan di masa pandemi ini. Kalau firman Tuhan mengatakan kepada bangsa Israel melalui Yesaya, kalau Tuhan sudah bertindak, semuanya bisa diselesaikan. Ini harapan kita, ini permintaan kita, ini doa kita kepada Tuhan di masa pandemi ini. Biarlah Tuhan segera bertindak, sehingga kita yang sudah dalam posisi buta, tidak bisa mendengar, tidak bisa berkata-kata lagi karena kasus atau pandemi, alani sorimago, covidon. Akhirnya diubahkan oleh Tuhan menjadi orang yang tetap berada dalam semangat, dalam sukacita. Ai molonu nga bertindak Tuhan iha makamanginang di persoalan na tadubin waingon. Satu kiddo selesayon. Beta behado pina di bereng Tuhan inuaing ise makabang sokon na say toktong maju guarhu. Ise mana mangasahu guarhu dia do mangadup yak kana masaon beta behado i. Nasay pinangido ni Tuhan siyak kita. Seakan-akan nuang Tuhan ini terlelap, tertidur di pasobuhi ta imara di sebagian halak na mengadup ya kasus ano. Apalagi dia ke keluarga na harus berpisah ala ni hamati yaddo na ni hawalongan ni rohan sida ala ni kopito. Mereka menyalahkan Tuhan akhirnya. Mereka menghakimi Tuhan akhirnya, mempersalahkan Tuhan akhirnya. Apakah itu adalah sesuatu yang benar? Tidak benar. Ketika ada persoalan yang kita hadapi, Tuhan tahu, Tuhan mengerti kok. Dia peduli dengan apa yang kita hadapi ini. Tapi mungkin Allah belum bersedia bertindak karena apa? Masih ada keinginan-keinginan Tuhan yang harus dilakukan oleh manusia itu. Petak beharo nuaing lagi di ayat kita di ayak. Petak buhana lagi di sar kita nuaing. Amak kadongan nani olongan kalau Tuhan bertindak sekejap,
Tak perlu kita vaksin, tak perlu vitamin. Kalau Tuhan sudah bertindak, selesai sudah. Ini yang harus kita yakini. Unang mabiar kita di situasi ini pandemi kawan, lamro aka berita-berita yang menjadikan kita takutan, yang menjadikan kita takut. Kita lawan rasa takut itu. Itu yang dimintakan oleh topik minggu pada hari ini. Unako takutan, kuatkanlah hatimu, jangan takut. Perkataan Tuhan ini, bodoh kita takut. Alai unang rasa takuti mengalahkan imanmu. Orang yang takut menghadapi masalah adalah orang yang tidak beriman. Orang yang hanya pandai takut, khawatir, dangarong be harapan, dangarong be pakirimon narupani, itu menunjukkan bahwa dia kurang beriman. Salin dangarong binabui tapangasaon selain Tuhan. Orang Tuhan itu taelek ma Tuhan ini, tapangidu ma Tuhan ini, asa bertindak. Kalau Tuhan sudah bertindak, selesai. Sebelum Tuhan bertindak, indah pada waktunya. Kita diingatkan supaya jangan seperti bangsa Israel yang sudah putus asa, yang sudah depresi, yang sudah mempersalahkan Allah. Jangan salahkan Tuhanmu dengan persoalan yang kau hadapi. Jangan pernah menghakimi Tuhanmu karena persoalan-persoalan yang kau hadapi. Tuhan tidak punya rencana yang jahat buat setiap pribadi. Tuhan tidak punya rencana yang jahat buat kita. Tapi Tuhan menginginkan supaya orang-orang yang mengikut Dia benar-benar menguji keimanannya, marhiti-hiti dan mengedupi ke masalah, hasusaan, songon nan yadupan di bangsa Israel diterpukul. Taida luar biasa na, mononunga Tuhan dibertindakkan. Selain naking buhan nama disimatan ni harak nama pitung jala marbinegi bahinon na pinggol niya kananengel marhajijang disi halak na pakpang songon ursa jala maria iya dila ni halak na ngungu. Harong dopi di ayat walui, sorry ayat pitu. Jala tano hasang situtu gabi tau, tano hasang ngatatusi gabi tau. Jala tano bakal gabi permualan aik. Di ayat walu adong hu disi dalan balubung doh dalan nabulun natar keluar dalan nabadia. Ini dalan nabadia garis bawah hitai. Dalam balubung dalan nabadia. Mononung ado bertindak dewata neang ma takut tahun neang ma pakilalata merdalam mahita di dalan nabadia. Patut mahape di dot Tuhani au do dalani do dangarong nasahat tu amai ia sumar hiti-hiti au ido na ido adisi dalam balubung dalam keselamatan molonunga sahat kita tu dalam balubungi didok dia ya uelu parujungi geriakana oto daktagamul lilu ise makana oto na ipurtibion dang lilui dang pola perlu disi Google Map lahu mencari bagaimana atau di mana sasaran yang mau dicapai. Alania dalam balubung nabadiai ima Yesus Kristus sendiri. Dalam balubung na idok adison ima dalan napinukan ni dewata marhiti mudarna nabadiai nadurus di portibion. Jidak kolak keselamatan siap perhatubanan nanang pasahato ni dewata tu bangsa Israel. Alai doh keselamatan sia dosa doh ngulu si saliling dililing nga dalam balubung nanaing bahanon ni dewata tu akan nani haholongan ni rohanai daktaga mobililu akan awoto ni purtibion daktaga mobililu akan amar sahiti daktaga mobililu manang isepe naung majakut Jesus ainunga pasti dalan yaka namang huto Jesusi dalan yaka si huto Kristus ima dalan keselamatan. Dang arong disisinga. Jalan nasotu pabuduson. Ni binatang panoro nina. Artinya siapapun iblis itu tidak akan sanggup lagi mengganggu orang-orang yang sudah masuk ke dalam balubung nabi na masuk nama nang pinukan di debata. Nabi naik di debata. Ima mudarna nadurusi. Jalan keselamatan ini. Arok pek ke sibulis na botang-botang,
Aropyakka si bulis na mokmok. Na mencekam, na menakut ka dakter ka gue nabi. Alania, alanunga di bagasa gonggoman di Yesus akan nani hakolongan na sida. Jadi mula masugut halak akan napina luan ni Jahuba. Jala Maria Ria Rotu Sion. Istilah Sion di sini. Ona pasugit na sida. Istilah Sion di sini. Ima nani lutat ni debata. Ima Jerusalem nani lutat ni debata ala ni dusa ala ni pangalan Sion ni bangsa Israel maradop munibana. Lehonon nama Sion ni baru. Jerusalem baru. Ima surgu nahot nasubui haraton ni ngingi do tasiki. Surgu hasonangani. Jadi isi nanaing sahat tu surgu hasonangani tu Jerusalem yang baru. Iko masuk di bana marhiti dalam balubung. Ahadu dalam balubung inaking Yesus. Yesus do nabui mabuah kita sahat tu si. Molo mati pihitalani Covid, molo mati pihitalani sahit orso sahat asal nunga di bagasa Yesus kita. Masuk kita tu dalam balubungi. Bongok mahita haduan tunguru nasa liling-dililingna ima surgui. Asal mau nang mabir kita, asal mau nang tahutak kita, ala ni persoalan na songo di balgana petaho di portibion. Saha mahita, bahenon ni Tuhan ni marhiti dalam balubung na binukkan ni debata. Na subui ganggun ni manang isebe, salina itu surgu hasonangane. Noek suku-suku tu dia do, mononong mati. Tu dia do pos doroham na ikut tu surgo. Boado nang posisi ngai di dalam balubungi wakamang. Ngai di dalam ni Yesus iho. Iman tanpa perbuatan adalah bohong. Ama gunana ho madok dirim si utuk Kristus. Alai dang menguluh di hatani debata. Ama gunana ho Kristen alai ditodok kudalan hadua uning. Alai dang menguluh di Yesus nata haporsiai. Nomor 3 teh ede tu dia hurung mati. Bisa musik. Tu dia ho dung mate ho alusima jepek tiki ujung naro tu dia ho dung mate ho dung mate ho dung mate ho alusima tu dia ho alusi jo tu dia do horung mati ho erang binu to mangasih hari hamat yaton eto puto puro noengon porsia do neko satu surgu hamwa kenang hamwa kamang molo akan asa porsia do pe bertobat mak iko porsia do iko narung ko pakirimon na bahwa kita telah diselamatkan oleh darah Kristus iko sah do ita tu surgu yete nomor 3 nak inget detai tabuka mak baju kucinai kuci asli nai 520 ide. Bisa. Kunci aslinya bukan. 1 mol. 1 mol. Tu dia ho dung mate ho alusima alusima
sima jepek tiki ujung naro tu dia ho dung mate ho dung mate ho dung mate ho sai pikir mah tu dia ho ayat 4 Jakon ma Jesus Raja si hokopo ias dibai mudar naho dungi rade tusu Rade maho, tu surgoi Rade maho, tu surgoi Rade maho ninna hatan itu hatai alani mudari Kristusi asini rohani debata ubidanggo sianak kabaru kilon nata adupi saborak-borak na paru kilon na tarupi di Purtibion itu akan bisa dikalahkan di dalam iman kita kepada Yesus. Kalau Yesus sudah bertindak, semuanya akan dikalahkan. Kalau Yesus sudah berkata, maka semua akan terjadi dalam kehidupan. Karena itu, tuk songoni penuaing galubang nanaing ya manunggalikon perahumi tetap maho maju kuari Yesus. Yesus tidak akan pernah meninggalkanmu dalam setiap persoalan-persoalan yang kita hadapi. Tuhan Yesus memberkatimu. Amin. Kita berdoa. Ali jahu badi batama nami mulia tema ala asini roham Tuhan bui kami marsawar do hatam di minggu nami sedarion. Napa yang otok kami asal unang songo bangsa Israel kami Tuhan. Nasa tong mengulah dosa. Nasa tong tang porsia dia asini roham. Na tapi ngasai juk di pasato tu nasida. Anak kaholongammu tu nasida bangsa kaholongammu. Ala sahirana so porsia tu nasida. Ala dang bui di bereng nasida kena pinikiran nai saut di tongani roha nasida. Memang itu kos nali Tuhan, dang sakap nami, ko sakap do, dang pikiran nami, neko pikiran mudo nasahat di nguduni nasida. Amang nabasa lai huida hami do, holong nero hami barado po bangso na jukadi. Sai di leho kodo di nasida lasti roha, posti roha semangat. Di lubahut ho nasida marhiti na posom si Yesaya, bahwa neko buka mudo dalam balubung, dalam napinukam. Ima di bagasa Yesus asa dangarong binabui mengganggu nasida dangarong biki kuatan manang raja nabui mengabati sakapmu mononunga sahat tami manang masuk tu dalam balubungi amang nabasa paim mahami tutu gabi partohap di raja mi marhiti na dohot tami masuk tu dalam balubungi marhiti na setia hami di dalam ni Yesus diaka lomo nerohami Tuhan molonunga uang uluh kami haporsion nami maradu poko Tuhan sahak mahami tunggudu sisa liling sahak mahami tu surgo hasonangani nungabe ujalohami Tuhan surgui marhite mudar munadurusi adong jaminan keselamatan di hami alane sotung muba sotung mo sebehami sian akka haporsion nami maradupoko amang nabasa ajari mahai mangulah katami ajari mahami makka porsiai ho disaduhu panggulumito ni gulu nami ubal gadu asini roham ubidang ku asini roham siap paru kilon nahu adupi hami nahu budusami di Purtibion
Hutangi aku kami makarus di huriam. Akan amar sahid Tuhan napiak di purumanna. Ima amanami ji situpul. Nah di rumah sakit nuaing ala adong gangguan di pencernaan manang di siubiun nasida. Hutangi aku kami mainang opudio tinapunan. Na isoman nasida di jabu nasida. Hutangi aku kami manang naposom calo situa ji sirigar. Na pemulihan nuaing di rumah sakit di jabu nasida. Hutangi aku kami manang akar wasi huriam. Nasobo Tuhan marsahid Tuhan. Alani keterbatasan informasi na ujaruha. Manang ahape akasahid na lokok di pamatang na Tuhan. Asimaruha. Lehom maha mamalum ni sahid yakar wasmi. Asabuhi marlasirohan na sida Tuhan. Tatak maha milumubi huriam hagabipi bagaran naulion. Unang beloas hamatiani Tuhan. Alani kopiti masa yakar wasmi. Alai mulai kemasa pinekon bui hami porsia Tuhan. Idu dalat Tuhan nguluan nasa diring dilelengai. Alai bulu bui dupi hami mangelek kuali Tuhan. Tung badau masuri mago kofiti siak kami. Aida kasih ya kofiti Tuhan. Disegai dosa naka kebiasaan nami. Disegai dosa na akan adingkan nahuda hami nasa lelengon. Hutang aku kami maburu nyamanami bi manurung nanang ujian buat profesi nurse. Jadi me Tuhan hobar tulo meneroham lulus may bana dia ujian nani dohotan na. Dan lupa hay manang yakon akaruas di huriam na ulang tahun. Amanami Lauren, Chris, Jonathan, Angelika, Berlindo, Penget, Darmin, Flora si Jabat, Karin, Emi, Charles si Hobing, Charles Tony si Tanggang, Arla si Majutak, Florida si Majutak, Meyer Van Samosir, Palar si Hombing, Sintuan si Nurhop si Topul, Uliodor Romaiba, Borusinaga, Anita si Majutak, Alkopeno Lubanggaol, Santaria Buruharianja, di Tapubulun. Dia ke hari ulang tahun na Tuhan, nang hujahami, nang huberek kami distansi dan nami, olah tuho mahu pasatami daing doktor di nasida, uduk mangulun nasida Tuhan, leo kahipasong, leo gajang niumur di nasida, sungunima, dia kena marulang tahun pernikahan, ini sini Mer si Majutak, marula Desman Tapubulun, situa F John Rumapea, labok maringan situ morang, situ meang. Esman si Maramata, Rajin si Hopping, Tuderwan, Es si Rait, doaka pasangan ningudu nasida Tuhan. Baik mana sida gabe rumah tangga na marlas roha, na berbahagia. Padau nasida senak kabaru kilon, leo naka pasu-pasu dia kayanakun nasida. Asalam berju nasida martuhan. Utangnya kok kami ma nang akka ulun nami. Pesta puncak tahun para sirohaon, tahun pemberdayaan nanang sipatu paun nami Tuhan. Di hari Minggu naneng roh. Songonipi sederhana na acarai bersiap kami. Mardalam may hobar tulo meneroham. Naing matutuhu paujuk kami ulang tahun pemberdayaan ini di tongan ni huriamon. Ka keluarga na marhabot ni roha. Ala marujung ngulu na ni haonongan ni roha na sida Tuhan. Olat tuho mau pasatami margugu manasida saluhutna keluarga saragi keluarga siringoringo asanggia tuhat tarapu suruh matodim todi perbadiai marhuraja di tongani roha ng pikiran nasida amang nabasau pasatami makabilian hamulateon na pinasahanya kerwasmi secara khusus mahutangnya ko kami amang keluarga timanik borus itu madok mau lihat ala lulus buru nasida tu usu keluarga puagata marpaung buru manik wek pitu nama dok mau lihat ala nunga sehat nasida melua parsahito siapa matang
keluarganya manamiti manulang buru si ditonga madok moliata lalu lulus yana konna tubusu sian buru ni huriam seriro tua buru si majutak sialam melum siap persahidon hebana dohot aka geraka susian pilia bulanan doh aka pilihan na asing saluhu na mau pasata me hola Tuhan gabi pilihan uap na khusus mai dia dopam pasu-pasu makana bugus pasu-pasu makana sopo somarama somarina pasu-pasu hami akana posom padau sesai saluna sesai madu sa panglesun nami ariti Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami di depan amin. Tapasah mapiliat tanommun itu Tuhan sian ias di roha di bagasa kaporsiaun sian nomor 400 sia ayat sada 22. tatangnya kema piliata. Ali di batama namina di banua gicam. Hodo haroroan ni saduhut sida olehon nadenggan. Doh nasau libasa namoliutus. Pasatai masian nanelehom mitu hame pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di julu. Pasu-pasu may jala ramo tiasa parkasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nay marhiti titordim. Asalam hutad dahami gurang ni sidaludami Tuhan. Asalam girgir hai madok moniati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laksana nilai
Salia manami na di banua gijang, sai pinorbadia magwarmo, sai Roma harajam, sai saut malomo neroham di banu tongosongon na di banua gijang. Lehem matu hamis sarun hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan na merdusa Tuhami. Unak kami tugihot tu pangucunan, balua mahami siap pangagu. Ai ho dona puna araja jota roni hasana bagasa dame calo hamu ma pasu-pasu nasir debata amata di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho di sodakut Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Amin. Salam sehat madhita Horas.